Patrz. Patrz. No kdo je pekný, vyčesaný? No patrz. Ježiš, nechoď do stínu. No patrz. Ticho. Kaž se, patrz. Tok. Neboj toho, Samko. No pojďte sem. Samuelko. Ahoj. No čo? Máme kámoša? Máme kámoša? Jo? Kámoša. Pekného, vyčesaného, těšíš se už? Já ani ještě ne. Říkáš, jak jsi pekný? No dobré. Pojď. Tak tu. No. Pojď. Ty. No pojď. Samko.